Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис далийна долчу сахьихь долчу хьадисехь, иштта Ахьмада, Тирмизис далийна-кх иза. АллахӀан дозанаш лардеш, диканиг де олуш, вониг ма де олуш волчу бусулба стеган масал а, иштта воцчун масал хьенах тера ду шуна аьлча, аьлла-кх пайхамара. ХӀорда кеман тӀехь, корабль тӀехь боьдуш болчу нахах тера ду шуна, цхьаберш лаха чохь болуш, вуьйш лекха тӀехь болуш. فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. Лахахь болчара шайна хи дезачу хенахь, лекхахь болчарна тӀе а бахана, лекха хьала а бевлла, цара олу-кх цаьрга: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. Тхой доцчу хӀокху лаха чохь Ӏуьрг даьккхина меттиг йоха а йина, чу хи даийтур дара оха, шуна лекха хьала а дуьйлуш, шун новкъарло йийр яцара оха, элира-кх цара. فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. Оцу лекхахь болчара и лахахь берш Ӏадбитинехь хӀун хир дара, Ӏуьрг даьккхина чу хи дало уьш Ӏадбитинехь хӀун хир дара, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Чу хи а даьлла, ша берриге буххур ма бара уьш, ша берриге лийр ма бара уьш. Амма цара уьш юхатоьхнехь хӀун хир дара, уьш а, вуьш а ша берриге кӀелхьарбевлла ма бара уьш, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцарах тера ду шуна, аьлла-кх цо, диканиг де олуш, вониг ма де олуш дӀабоьдучеран масал а, иштта боцчеран масал а. Хьарам хӀуманаш лелош, Ӏеса лелаш, къинош летош болу нах, вай цаьрга дӀа а ца алахь, вай уьш хаза юха а ца багӀахь, вай ша дерриге хӀаллакьхир ду шуна, нагахь санна вай цаьрга дӀа а олуш, уьш хаза юха а бохуш вай царна гӀо дахь, вай ша дерриге кӀелхьардевр ду шуна, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И лекхахь болчара и лахахь берш юха а тоьхна, уьш ша берриге кӀелхьарбовларе терра, и къинош летош, хьарам хӀумаш лелош болу нах, вай цаьрга дика дӀа а олуш, уьш юхатохахь, вай а кӀелхьардевр ду шуна, нагахь санна вай и хӀума ца дахь, вай ша дерриге хӀаллакьхир ду шуна.